Cela sisukume silifundze kanye kanye. As our here, let us clear Exodus. Sifunze kakhulu simemete kuvakale. One, two, three, go. Let Let's put one more time. Siphindzeni. For the last time, one, Phindzeni two, three. kwekugcina. Amen. I introduce to you Ngethule kini the theme, ingcikitsi yenkhulumo laying hold of your promise. kubamba sethembiso sakho Because God has covenanted himself. ngoba uNkulunkulu utibophelele He says, I will not. uthite angeke. He does not say, ask me not to. Akathi ngicele ukuthi ngithi angeke yini, But he has committed himself not to. kodwa utibophelele ukuthi angeke. He has chosen, Ukhethile. and therefore he says, Ngaloko ke uthi I will not angeke in any way nobe ngabe ngiyiphi indlela fail you. ngikwehlulekise. So when you fail, Nangabe uyehluleka you must remember kufuneka ukhumbule God has said, ukuthi uNkulunkulu uthite I, your God, mina uNkulunkulu wakho will not fail you. angeke ngikwehlulekise. Amen. When you give up, Uma utiva ukhathala uphelelwa ngemandla, God has said, uNkulunkulu uthite I will not give up on you. uthi angeke akuyekelelele, I will not leave you without support. angeke ngikushiye ungenamsidi. I like the emphasis in the Amplified. Ngiyakuthanda kugcizelela kwelihumusho leamplified. It is like God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kungathi uNkulunkulu babe Jesu namoya longcwele, Each one of them is saying, munye wabo ngamunye uthi I will not. angeke. Jesus also says, Jesu uthi I will not. angeke. Holy Spirit also says, Umoya ongcwele uthi I will not. angeke. The Father also Nababe says, naye uthi I will not also. angeke ngikuyekelele. Yes. So who can be against us? Ngaloko ngibanike longamelana nathi. Yeah. As we think of laying hold of our promises, Sisacabanga kubamba sethembiso sethu, taking it from the history of Israel, kulandza sibuka umlandvo wesive sema-Israyeli. We learn from them that laying hold of the promise Siyafundza kubo ukuthi kubamba sethembiso is not a walkover, akusiyo into lelula nje, but there are seven giants kodwa kunetichwaga letisikhombisa to fight. lekumele ukuthi ulwe nato. Fortunately, our victory is not decided during the fighting. Ngalokuhle kuphumelela kwethu akushiwo ngilokuthi sesilwe kanjani. God has already decided the victory. uNkulunkulu sovele sowuncumile ngekuphumelela kwethu. He has already given us the victory. Sovele sowusiniketile ukuphumelela kwethu. But He says, fight. Kodwa uthi yilwa. He wants us to enjoy being partakers. Uyafuna ukuthi sithokote lokuthi sibe ingcenye yalokulwa. He wants us to enjoy victory with Him. Ufuna sijabulele impumelelo kanye naye. The promises are ours. Sethembiso ngesethu. But God says, Kodwa nje uNkulunkulu uthi, I want to show my power through you. ngifuna kubonakalisa emandla ami ngawe. I want to demonstrate my power over the giants. Ngifuna kubonakalisa emandla ami etukwa letichwaga. So, every one of us, Wonke wonke wethu, if we are to lay hold of our promises from nangabe God sitawubamba sesithembiso tethu kuNkulunkulu, and enjoy the full work of Jesus Christ, sithokotele umsebenzi lophelele waJesu Kristu. this is one very important aspect in our lives. Ngilenye ingcenye lebalulekile etimphilweni tethu. We must learn to fight the good fight of faith. Kufuneka sifunze kulwa lokuhle, kulwa kwekukholwa. Let me jump all the rest, the Gigashites who want us to be neutral, Ngicela kuzuba ngishiye ama-Gigashites lafuna ukuthi sibe nzimnzima. As we spoke of them last week. Njengoba sakhuluma ngawo evikini leliphelile. Today, let us see giant number three, Namhla ngicela sibuke isichwaga sesithathu, the Hittites. ema-Hittite. And we will see mainly the spirit, how the Hittite spirit is a giant. Sibuke ukuthi umoya wema-Hittite usichwaga kanjani ke wona. We may not refer to evil spirits on everything we encounter. Siyaye sibeke ukuthi kungenxa yemimoya lemibi kukonke lesihlangana nako. I remember sometime during those days when the Satanism teaching or effects were so much in the country some years back. Ngiyakhumbula emuva kwekuthi kwake kwaba nesatanism yanza yagcama yavama nje eveni. So everything during that time became a demon. Konke lebesikubona ngaleto tikhatsi besithi hayi selidimoni ke le. Everything was possessed. Konke bekusekunemoya wesitha. If a car had no petrol, Nangabe imoto ingenayo epetroli, you bind the demon bese of petrol. uyambopha sitha ubophe emadimoni. If you have no money, Nangabe ute imali, you bind the demon of no money. bese ubophe emadimoni lakwenta ukuthi ungabi nemali. I remember one of the speakers during that time, Ngiyakhumbula lomunye lebekade akhuluma kuleto tikhatsi, the microphone could not work lo mbhobho abungasasebenzi as he was teaching. Asafundzisa akaphethe lo mbhobho awusasebenzi lo mbhobho. And then he said, "Now it is here." Wabe sothi ke nyalo ke sekula nyalo. And then he bound the spirit that was disturbing the microphone. Wabese ke usuyabopha ke lo moya lebekade wente lo mbhobho ukuthi ungasebenzi kahle. So, when speaking of evil spirits, Uma sikhuluma ngemimoya lemibi, while it is dangerous to ignore that they are evil spirits, yize noma kuyingoti kwenta kungazuthi ayikho lemimoya, but it is also dangerous not, it is dangerous also to speak of everything as being a demon. Kuphindze futhi kube ingoti kuthatha kungathi yonke info sengilemimoya lemibi noma ibangwa yimimoya lemibi. Kancane kancane wena Satan. Little by little, you devil. Kancane kancane wena Satan. At any given time, you devil. So ungibambile. You have just got hold of me. Sowungemukile. You have taken away. We must be sound based on the truth of God's word. Kufuneka sikhule sisime esifundisweni selivi laNkulunkulu. Notice something here. Notice that it is not God wrestling for you. Ephesians chapter 6. Let us read that one. Naka ke ukuthi akusiye uNkulunkulu lolwa alwele wena. Ephesians chapter 6, verse 10 to 12. Ncwadi yabaseFesu sahluko saka 6 evesini laka 10. Kwekugcina, gcinani enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. Hlomani tonke tikhali taNkulunkulu, khona nitewuba nemandla ekumelana nebucili baSathane. Ngobe asilwi nebantfu, kodvwa silwa netikhulu temimoya, nemandla, nebabusi bendalo yalobumnyama, nemabutfo abomoya. Sekula. Nemandla ekumelana nebucili baSathane, ngobe asilwi nebantfu kodvwa silwa netikhulu temimoya, nemandla, nebabusi bendalo yalobumnyama, nemabutfo abomoya lababi labasemkhatsini. If we are biblically sound, Nangabe sitawunaka ngalokucophelele livi likaNkulunkulu, we will understand that we are wrestling. sitawucondza kwekuthi siyalwa. We are in a warfare. Sisemphini. The truth is, Iqiniso lithi we are wrestling against principalities, silwa nemimoya, against powers, babusi, against world rulers of this darkness, imimoya nebabusi balobumnyama, against the spiritual hosts of wickedness. Imimoya netikhulu nemibuso yebumnyama. And they have their world where they are living. Ikhona ke lendzawo labahlala khona. It says in the heavenly places. Imimoya yasemkhathini. Somehow I have not only read from the Word of God what I'm sharing with you, Ndlela tsite angafundzi nje kuphela evini lokulenta nihlephulela kona. But I am amazed since sometime last year Kodwa ngiyamangala kusukela eminyakeni lophelile of some encounters, some practical encounters, more especially with other people who were seeking help ngetimo letiphathekako kubantfu lebekadze badzinga lusito about the forces, the powers, the principalities of darkness. Ngemimoya nebabusi bebumnyama. God is not wrestling for us uNkulunkulu akasilweli in this context. ngalendlela lekubhaleke ngayo la. That is why he says, "Put on the whole armor Kungako athi yembathani tonke tikhali takomoya so that you fight." kuze kuthi wena kube nguwe lololwako. It is true that God fights our battles, Kuliciniso ukuthi uNkulunkulu uyasilwela etimphini tetfu, but God also wants us to fight. Kodwa uNkulunkulu uyafuna ukuthi nathi silwe. In order for us to be able to position ourselves to fight, Kuze kuthi sibe sesimeni sekuthi sikhone kulwa, we need to discern the seasons. Kufuneka sikhone kuhlola tikhatsi. Ecclesiastes chapter 3, Incwadi ya Ecclesiastics verse 3 and verse number 8. si Mshumayeli sahluko sesithathu livesi lesiphohlongo. Let's read. Asifundzeni. Sikhathi sekubulala nesikhathi sekuphilisa. Sikhathi sekubhidlita nesikhathi sekwakha. Take note: time to destroy and time to build. Qaphela sikhathi sekubhidlita nesikhathi sekwakha. There are things to destroy Kukhona tintfo lekumele tibhidlitwe and there is something to build. Bese kuba netintfo lekumele takhiwe. We must be able to discern the season. Kufuneka sikhone kuhlola ke letikhathi ukuthi ngisiphi lesikhathi. When it is a season for building, Nangabe kusikhathi sekwakha, you must build. kufuneka wakhe. The word of God Livi likaNkulunkulu is the instrument that God has given us ngilona thulusi uNkulunkulu akasinikete lona to build our lives ukuthi sakhe timphilo tethu with the truth, ngeliciniso, with the doctrine. ngesifundziso. We must be able to take the truth Kufuneka sikhone kuthatha liciniso to build during the season of building. sakhe ngesikhathi sekwakha. Just as we respect the season of building, Njengoba sihlonipha isikhathi sekwakha, we must also respect the season of destroying. kufuneka sihloniphe futhi nesikhathi sekubhidlita. The season of destroying things, of fighting, will never be substituted by the season of building. Sikhathi sekubhidlita angeke bese sesengcelelwa sesikhathi sekuthi wakhe. As every child of God engages himself in Bible study, Njengemfana kaNkuluNkulu utimbandzakanya ngekufundza livi likaNkuluNkulu. building ourselves in our spirit, Sakha imimoya yethu, transforming our mind, sithi sigucula tingcondvo tethu, but it is not over. kodwa akukapheleli. We must know there is another season, Kufuneka sathi sikhona lesinye isikhathi. a season to fight battles. Sikhathi sekulwa timpi. Otherwise, we will never live a balanced and effective and efficient Christian life. Ngeke siphile impilo lesimeme, impilo yekukholwa lebambe konke tinhlangothi ngalokuphelele. If we only engage in good Bible studies only Nangabe sitawuhlala nje kuphela sifunze livi likaNkuluNkulu, and not engage in a warfare. singatimbandzakanye ekulweni kulwa kwekukholwa. Because God is not joking in Ephesians chapter 6. Ngoba uNkulunkulu akayekethisi nje kuEphesians chapter 6. God who sees in the heavenly places, uNkulunkulu obonako endzaweni lesemkhathini. He says, "I see powers in the heavenly places. Uthi ngibona ababusi la emoyeni emkhathini. I see rulers. Ngibona tikhulu la I see emkhathini. principalities. Ngibona imimoya lesetikhundleni letinkulu la emkhathisini. I see a kingdom against the believer." Ngibona umbuso lomelene nebantfwana bakaNkulunkulu. And as our captain, he is saying, Njengakapteni wethu ke sewuthi "Because of what I see in the spirit realm, ngenxa yalenkubonako la emimoyeni emkhathini, I give a command to my children. sengiletha ke manje siyaleto lakini." Put on the full armor Uthi yembathani konke tikhali takomoya to fight, to stand against these powers." kuze nikhone kumelana nemimoya lemibi. He does not say engage in a Bible study, Akasho ukuthi timbandzakanye nje kuphela ekufundzeni livi likaNkulunkulu, but he says engage in a warfare. uthi kodwa uthi asilwe impi yakomoya. So, Bazalwane, Brethren, there are times of our good, nice prayers, study of the word, sinetikhasi letikahle lesititsandzako tekuthandaza sifunze livi likaNkulunkulu, but we must be able that this is a season of building. Kodwa kufuneka sicondze ukuthi lesi sikhathi sekwakha. There must be a season when we fight against the spirit in the heavenly places. Kufuneka sathi ukuthi sikhona lesinye isikhathi sekuthi silwe nemimoya yembuso lomubi losemkhathini. Verse number 8. Livesi.